Haia, Rhodri Evans dwi'n wreiddiol o Gaernarfon. Nes I studio gradd mewn Cemeg ym Brifysgol Gaerdydd. Dwi wwan yn myfyriwr olradd yn Brifysgol Manceinion, hefyd yn Cemeg. A dwi yn gweithio yn yr MIB, sef the Manchester Institute of Biotechnology. A dwi'n ymchwilio mewn I ensymau artiffisial sy'n efelychu rhai sy'n bodoli yn y gellbilen. Mae'r ensymau sy'n bodoli yn y gellbilan mewn ffordd yn rheoli pa moleciwlau sy'n mynd mewn ag allan o'r gell. A y tri math o enzymes sy'n gwneud hyn ydy GPCRs, ligand-gated ion channels a tyrosine receptor kinases. Dwi'n meddwl ddiddorol, dwi'n meddwl dydy bywyd fi ddim fel sa chi gwyddonydd typical mewn ffordd. Dwi'n teimlo bod fi yn rhwystredig I labordy, dwi'n meddwl gen I fywyd cymdeithasol da tu allan I gwaith. Dwi'n meddwl bod yna'n bwysig iawn bod bobl yn dall bod digwyddonydd ddim just yn stuck i'w gwaith mewn ffordd. Dwi'n bendant yn gobeithio dod nôl I Gymru yn y pen draw, ond dwi'n teimlo mae cael y profiad I ffwrdd o Gymru yn y lle cyntaf yn kind of fatha gwneud fi'n fwy llawn ta person, a dwi'n gobeithio wedyn cymryd y profiadau yna wedyn a dod yn ôl a cael swydd llawn amser yng Nghymru. Yr arbrawf dwi'n wneud heddiw ydy creu vesicles. Vesicles mewn ffordd ydy mimic syml o gell sydd ond yn cynnwys yr gell bilen. Mae hyn yn ddefnyddiol I ni oherwydd da ni'n gallu defnyddio yr system syml yma I astudio yn ensymau artiffisial a gweld os maen nhw'n effeithiol neu ddim. Bob tro da ni'n defnyddio vesicles yma fel rhan o'r arbrawf, da ni yn ei gwneud fyny ar y dydd. So felly, so gallu fod mor aml yn neud o unwaith bob dydd am wythnosa. Felly mae jyst y mater o planio y diwrnod fel da ni'n defnyddio nhw. I greu'r vesicles, da ni'n defnyddio beth da ni'n galw'n lipids, sef molecules sy'n cysau dŵr. A pan da ni'n reid yr lipids yma fewn dŵr, maen nhw yn basically mynd I gyd at ei gilydd a creu y vesicles. A beth da ni'n ymwneud hyn ydy adio yr dau, sef y lliw gwyrdd yma, a beth da ni'n gobeithio wneud ydy cadw yr dau o fewn y vesicles. Felly, ar ôl adio yr dau mewn dŵr i'r lipids eu hun, da ni yn cymysgu nhw ar beth da ni'n alw'n vortex. Gam nesaf da ni'n neud ydy rhewi yr cymysgedd yn defnyddio nitrogen hylif, a da ni'n defnyddio hwn oherwydd mae dipyn oerach, felly mae rhewi'r cymysgedd yn sydyn. A wedyn, da ni'n cymryd hwn wedyn a ddod o'i nôl I tymheredd ystafell, a drwy newid y tymheredd I oer, I gynnes, mae hyn yn sicrhau bod ni'n creu vesicles y siap da ni I angen. Felly, da ni'n neud y proses yma o rhewi a datmar 10 gwaith, a mae hyn yn helpu creu size y vesicles da ni I angen. Wan, da ni wedi creu vesicles y maint da ni angen, a gobeithio bod nhw'n vesicles maint mawr. Da ni wan yn pasio nhw yn ôl ymlaen drwy tiwb sydd efo tylla maint penodol, a gan bod ni'n bwysio fo nôl ymlaen, mae hyn yn sicrhau bod bob un vesicles am fod yn un o'r un maint a y maint union da ni angen. Felly, be gynnon ni wwan ydy vesicles sy'n cynnwys lliw yno fo, a hefyd gynnon ni lliw gwastraff da ni ddim I angen. Felly, da ni angen gwahanu hein oddi wrth ei gilydd. A ffordd da ni'n neud hyn ydy pasio nhw drwy colofn, a mae'r colofn yma efo dipyn o dylla gwahanol nhw. A felly, beth sy'n digwydd, mae'r lliw am disgyn fewn i'r tylla, a felly aros ar y colofn, a mae bod dim sydd yn y vesicles eu hun rhy fawr I fynd fewn i'r tylla, a felly'n pasio sydd drwad. A felly, wan, fe da ni ddefnyddio yr hydoddiant yma a'i drin fel mimic syml o'r gell. A felly, fe da ni ddefnyddio fo I arbrofi efo'i ensymau artiffisial a weld pa mor ddefnyddiol ydyn nhw. Pa ateb gall y byd Cemeg gynnig I ddelio gyda phroblem blastig yn y moroedd? Dwi'n meddwl bod yn gyfuniad rili o bod yn reactive ac yn proactive. So, yn amlwg mae bod yn reactive I ddelio gyda'r holl blastics yn ei moroedd yn barod. Yn anffodus dy hyn ddim yn dasg hawdd iawn oherwydd pan mae plastig yn mynd fewn i'r môr, mae'n torri lawr I beth da ni'n alw'n microplastics, sef darna bychan iawn o plastig. Ac I bob pwrpas mae angen ffiltro hyn allan o dŵr, a fel dwi'n dweud, ddim yn rhywbeth hawdd I wneud, bod yna chydig o llwyddiant diweddar yn defnyddio bacteria enghraifft. Ond dwi'n meddwl, yn bwysicach byth, mae'n bwysig fod yn proactif I gwneud siŵr di'r problem ddim yn gweithygu yn y dyfodol.
A felly, dwi'n meddwl yn fama dyla ffocws y cemegwyr a'r gwyddonwyr fod, really. A mae creu pethau fel biodegradable plastic, enghraifft, mae fod yn hynod o bwysig i'r dyfodol a iechyd y môr mewn ffordd. Sut gall athrawon helpu plant sydd â diddordeb mewn gwyddoniaeth? Dwi'n meddwl bod o'n bwysig iawn bod disgyblion tygau a lefel A yn enwedig efo dealltwriaeth llawn a gwell mewn ffordd o ba gyrfaoedd sydd ar gael. I disgyblion sy'n meddwl ymlaen i gwneud pynciau STEM. Dwi'n meddwl o siarad o brofiad personol, do gen i'n bendant ddim syniad be o'n i'n gallu gwneud efo gradd Cemeg, heblaw fod yn athro, really. A dwi'n meddwl y tueddiad mewn ysgolion ydy annog y rhai sy'n llwyddo'n gwyddoniaeth, ydy mynd syth mewn i meddygaeth, neu nyrsio a midwifery enghraifft. Ond dwi'n meddwl dos yn fod fwy o ffocws ar i annog rhai ni aros yn STEM mewn ffordd a bod yna fwy o opsiynau ar gael nhw maen nhw'n feddwl yn y lle cyntaf. Chi'n llysgenned i'r Coleg Cymraeg, ond chi nawr yn gwneud Cemeg yn Manceinion. Be mae hynny yn golygu? Yndw, dwi yn llysgennad olradd i'r coleg a yn amlwg dwi ddim yn gwneud nghwrs na ymchwil drwy'r Gymraeg. Ond dwi'n meddwl mae'n bwysig danos bod ydych chi ddim yn Gymraeg wwan neu yn gwneud yr ymchwil yn Gymraeg, bod yna dal ffordd ymdyn nôl i Nghymru'n bellach a y prif nod ydy bod chi'n hapus i fyw yng Nghymru a bod yna ddyfodol drwy siarad y Gymraeg.